คาถาพระรัตนตรัยสามชั้น ภาวนาทุกวัน อยู่เย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัย Tosento varadhammena tosatthāne sive vare tosaṃ akāsi jantunaṃ tosacittaṃ namāmihaṃ. Tosento sabbasattānaṃ toseti dhammadesanaṃ tosacittaṃ samijjhantaṃ tositantaṃ namāmihaṃ. Tosento devamanusse tosento dhammadeyasi toseti ducacittepi tosentantaṃ namāmihaṃ.